Inoe bak masa lôn neuk peugah bacut teuntang peristiwa Rumoh Gudong. Soal jika ditanyai orang, pakon Boceh teulat that katanggapi? Jawab bahwa teulat lôn tanggapi karena baroesa teungoh geupeugah haba ureueng tuha ilèe. Aneuk miet adak teuet-teuet bacut hana peue. Wahai bapak nyang setuju jibongkar Rumoh Gudong, lôn harab bak droeneuh bèk lah neuikot jijak-jijak Beulanda. Rumoh Gudong nyan nakeuh situs sejarah dan juga situs pelanggaran HAM. Lôn tuan si Boceh sangat keucewa karena peumeurintah peugadôh situs sejarah Rumoh Gudong. Seuharôh jih meunyoe peumeurintah Indonesia inak peuseuleusaikan peulanggaran HAM di Aceh, maka dak meudeh mandum bukti-bukti peundukung jiseulamatkan di Aceh. Kon jak peuhanco. Na muphom nyan peusan lôn beuh. Nyang aneh lom pemirsa kon, Pak Jokowi jak kunjong Rumoh Gudong watèe ka dikrok nyang tinggai ringieng lagèe nyoe. Adak meudeh Jokowi geujak watèe gohlom geukrok, supaya jak na bukti watèe lheueh lé wartawan. Walaupun hana lé alat penyiksaan, nyang penting teumpat mantong na. Lagèe contoh teumpat PKI siksa di Lubang Buaya, sampai jinoe mantong jaga. Pakon teumpat penyiksaan di Aceh beugadôh? Nyan nyang hireuen teuh pakon. Jadi harapan lôn keupada Bapak Peumeurintah, tulông neupeugöt lom rumoh nyan ngon beuntuk sama. Bèk nyan cok neukeubah. Nyan rumoh nyan beuna neucuku. Geupeugöt dari abad 18 ka. Geupakèk ka meumasa-masa lé peujuang Aceh dalam geuatô strategi perang meulawan Beulanda dan Jeupang. Rumoh Gudong nyan nakeuh rumoh nyang le that nilai sejarah nyang wajéb tapeuseulamat dan talestarikan agar generasi Aceh na pat kalon bukti sejarah keuban asli Rumoh Gudong nyan. Bèk cuma bak lagu deungö dan ikalon bak foto. Uroe nyoe harapan Boceh keupada peumeurintah, bèk lagèe peujahat prang nyang mudah peugadôh bukti-bukti keukerasan. Meunan cit harapan lôn keu Pak DPR Aceh untuk sama-sama tapeujuang, tayue keumbalikan dan tajaga situs sejarah di Aceh, agar generasi Aceh bèk jeuet keu generasi nyang tuwoe sejarah. Nyan harapan lôn. Ék nan kheueh nyang jeuet lôn sampaikan, mudah-mudahan na manfaat. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyan nyoe, kok aneh? Nyoe rinyeun tok ho. Upo rinyeun?